Ɛn walɛ ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛ lɔc mɛ ca dee lɔ̱ŋ mi lat kɛ yɛ duŋ ɣöö ci Kuoth Nhial kɛ gɔɔy. Tɛ liɛŋ ni Kuoth kɛ jɛ. Thilɛ ram dee ŋäc dee mɛ di̱t mɛ derɛ tuɔɔk dee jɔɔr mɛ. Ni ŋɔni ci Kuoth la kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Dee dhɔr mɛ kɛɛliw min ci lɔcdɛ tɛth walɛ kɛɛliw dee represent ko. Ɛ cuɔ̱ŋ ɔ mi ci lɔc na tɛth dee min go̱o̱r kɛ dee lar Kuoth dee lar. Lan dee rɛ mɛ dee thɛp la mɛ si. Thɛp lɔc ni dial ni ɔ yɛn ni dial ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thil kä ni wun kä naath mi cɛ ben la tiet la jak go̱r. Ɛn car ɛmɛ car duŋ dhɔaran kɛɛliw la dhɔr Nuäärä. Gua̱th in cɛ rik jɛ specifically dee lar dhɔr tɔn mi cɛ dhɔr Jiɛn Cany. Ni wä dhɔr ɛmɛ wä ci Kuoth Kuoth kɛ bi nɛy diaal jal kɛ jɛ. Ki wi̱i̱ dee Kuoth bä dee la thil lɔc kɛ jɛ. Ɛmɛ jɛn ɛn go̱rɛ dee thil canɛ ro̱dan käp kɛɛl. Mal ɛn jɔc ci te dee jɔ̱a̱n kɛ ni̱n tɔt ti a jak kɛ ɣöö bɛ te thi̱n ɛ latdan kɛɛl kɔn diaal. Nɛy tin te wi̱c ɛ guɔ̱mɛ mɛn yɛn nɛy diaal te kɔ̱kiɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ thil la mɛ thiec ɣöö canɛ lät kɛɛl ɛ bum canɛ mal kɛnɛ cop. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ tuɔk ɣöö mi lɔth ni rɔɔdɛ ɣöö mɛn ni kar gan kɔn kui̱c mi. Nhɔkɛ jɛ liŋ ɣöö dee nɛmɛ ciɛk kɔn ɣöö canɛ mal rɛy dhɔran canɛ jɛ ti. Ci lat ram kɛl. Pɛr kɛ ɣöö bä mal ci duŋ ran ɛ duŋ Kuɔth. Ku jɔcɛ canɛ rɔ̱dan ŋäc kɛ kɔn nɛy ti Kuoth rɛy dhɔran kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ dee ben dhɔr mi thilɛ ji̱ kɛ Kuoth. Kui̱c mi di kɔn ŋäc ɛ ɣöö nhɔk Kuoth kɔn canɛ nhɔk bä ɛn nhɔk Kuoth kɔn. Mal bä ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ den cieŋ jɛ canɛ jɛ lat kɛ puɔ̱ny kɔn canɛ lat bä kɛ cär kɔn. So ni mi jɛn go̱o̱r dee lat ci lɔcdä tɛth. Thank you.